Colli Iaith. Colli Iaith. A cholli urddas. Colli awen. Colli barddas. Colli coron aur cymdeithas. Ac yn ei lle, cael bratiaeth fas. Colli'r hen alawon persain. Colli tannau'r delyn gywrain. Colli'r corain diysbedain. Ac yn ei lle, cael clip ar brain. Colli crefydd, colli enaid, colli ffydd yr hen wroniaid, colli popeth glân a thelaid, ac yn ei lle cael baw a llaid. Colli tir, a colli tyddyn, colli elan a thryweryn, colli cleirwen a llanwddyn, a'r wlad i gyd dan ddŵr llyn. Cael yn ôl o borth marwolaeth, gan a ffydd a bri'r heniaeth, cael yn ôl yr hen dreftadaeth, a Chymru'n dechrau ar ei hymdaeth.